Kap lebe natap saya, enggo kak ndu pase, lo padah lebe aku. Kam lebe rukur. Tapi labo ateku, e kap maka la sen ningku sekalenda, megejap ndung Tuhan e erdahin teman bage. Bicara mperidoit Tuhan e dahndu, aku lo pang mersan si babandu e. Berena bandu anak telu. Nggeluh kam kitik-kitik nari ngadi umur 50. Kuliah ka anakta. Pang kam sada cikat man Dibata, ku lo kak kuang ka pe. Ise kita si tuhuna enda, malang e kam man Dibata, tah kai nge teku. Me untung kela barus Dibata, la enggo parapna kam e, teklah kam e. Untunglah anak kabung Yesus e, lang anak kabung enggo megelut e. Bage-bagena nca kena ketarna ena nina. Tapi peran la anak kabung Yesus e. Sehat sedapna Yesus e. Bagi kita enda pe alokenna. Mari balik kita ke, apa ya, kerja rani. Baba kalak Israel si sitik ndai, maka meriah ka ulih ndai ukurku. Kutatap ndai kam, ih, mantap kal anak ketarna enda Tuhan ningku. Ikerjakenna ka. Si tuhuna rembak-rembak pe kalak enda birawanen nge te kurtoto kak ndai aku je. Sebab kuteh piga-piga bulan si lewat nterem kam kena sektor enda. Kuteh enda, ih, pala-palai kalak enda kal. Lang cukup kal ngemin dalanndu la ka kam pang ku gereja mege kin. Banci kang lit pemana lit selentingen kailah ita reben kerja rani di kita pe langa bo selesai, pasti lit e. E maka latih kang kak ndu BP Runggun, yakin kang aku lit BP Runggun latih kang kak ndu megi-megi cakap ngeranai perpulungen. Begitu. E maka ndai kutatap ka pengodapndu ndai, ih, mantap ketarna teku. E kak dibalek ka kita ku sisi positifna, malem ka ia ulihi lang di sisi negatifna kanen. Nokoh anak ketarna teku ka bege. Kira-kira begitu. Baba kalak Israel persembahan ndai. Perlu sicatat, kalak Israel lit 12 suku. 12 suku. Dua ia erdahin bas rumah pertoton, 10 suku mengusahai padang gurun yang gersang. Tugas si 10 enda, uga ia encari tersitik-sitik gelah nggeluh bangsa Israel enda sada negara. Angka persembahan persepuluhan sebenarnya datang dari peristiwa padang gurun. 10 suku Israel erdahin guna 12 suku. E maka angka persepuluhan sebenarnya adalah angka solidaritas. Bicara pitu ndai suku Israel, la persepuluhan gelar persembahanna. Mungkin per 25 persenan. Sebab bage maka bias. Perban 12 ia, 10 suku, nanggungsa kerina 12 suku, e maka lit i je persembahan persepuluhan. Apa ini persepuluhan? Apa ini kerja rani? Yaitu upaya bangsa Israel ngeripai ia tersitik-sitik gelah nggeluh 12 sukuna. Jadi labo ban ibana, tapi memberi dari kekurangan, gelah kekurangan si lebih mekelek bas temanta tertamburi. Itulah arti kerja rani. E maka di erban kerja rani kam sekali nari, nande bapa kami turang senina. Pondasi kerja rani ada dua ya. Sada nggejap Tuhan mehuli, kedua uga carana gelah si i bas aku e tertutupi bas kekurangan si deban. Amin gia si bas aku e pe lit kari perurakna, radu-radu tertanggulangi. Salah sada kehebatan kalak Israel ngadi gundari enda maka segan kerina bangsa doni enda, dia menutup rapat celah-celah di antara 12 suku sehingga tidak ada satu suku pun yang ketinggalan dalin imbang nyerang kalak Israel. 12 sukuna seri gegehna, karena 10 suku takana jadi 12, bage bana carana. Adi kupikir-pikir, kerja rani enda adalah bagaimana caranya kita setiap runggun, bukan hidup nutupi kas runggunndu saja. Selain nutupi kas runggunndu, nutupi kas sektor si la megegeh, tapi kita juga terpanggil menutup runggun-runggun si la megegeh. Gelah ola lit celah ia menjadi lemah di tubuh GBKP, menjadi sumber malapetaka dan pergumulan bagi GBKP. Jadi kerja rani itu adalah bagaimana menghitung berapa kebutuhan kami sada jabu enda, sebagai bangsa Israel, asa kai nge enda pas kubere gelah ola lit 12 suku enda menjadi titik timpang bangsaku enda," atena. E maka adi aku bergumul, kira-kira adi erban kerjarani kam pagi, turang senina nande bapa kami, si pertama kal lebe, ntah dorak kari enda usul saran saja man bandu, teman-teman kami pertua diaken sektor, pengurus sektor, bage pe BP Runggun. Perlu kal eteh perpulungen, tehndu min kerina, asa kai kebutuhen anggarenta Runggun Ketaren enda sada tahun. Asa kai diakoniata, asa kai kita ngecat gereja, asa kai listrikta enda, asa kai biaya sermon, asa kai biaya kai ndahi si mate-mate. Enca kumpulkenndu kari kerina enda, e maka tetapken bas ukurndu, tah ka piga keluarga, "Tuhan, asa enda adangenku bage." La ka terjeng-jeng ngenca. Lit ka kam 19 runggun klasis Kasura. Muatndu nehken amplop ku bas kerjarani e dahndu, perlu ka ka ingetndu, "Ih Tuhan, lo si momoh tah lo terasuhina panditana," atendu ka je. Ntah arah kacari buah ku bas, tah lit nge jah runggun Tuhan, la pernah ia ersidang man pertua diakenna. Ntah kami nge enda ngenca ateta ka. Atau, "Tuhan, tah lit nge runggun klasis Kasura enda la pernah retreat pertua diakenna tah erban pembinaan." Seh ku je tangkel-tangkelta. Atau lebih luas ka adi terjangkauta kari, 27 klasista GBKP. Menurut catatan, lenga pe Covid, pitu klasista enda nai nari man sampaten. La terbiayai sabana. Contoh, klasis Sibolangit, jah 50% Saitun jemaatna. Permatana kerina si la tembus USU, UI, ITB, bage kerina si nganggur-nganggur kena jah. Mamre Moriana, si la pegawai negeri, si la dat bertarung di Medan tah di Jakarta, mulih ku kuta. Coba bayangkenndu Saitun 50% jemaatna. Muat mate e pe 10 kali ka man dahin ku rumah sakit. Mate 5 juta ka petina. E maka sekalak jah Saitun, mulai ia sakit seh mate, keri 10 juta. 10 mate sada tahun sada runggun. Menggo 100 juta, kolektena pe 40 ngenca mebangkrut, bage kira-kira. Turah nge ukurndu lit perpulungenku Sibolangit, lit kam jenda anak Sibolangit. La seh ukurta ku je. Lit kam je anak Munte. Lit. Anak Munte klasisna defisit. Rembang kam Ketaren surplus, meturah ukurta turna ku jah. Begitu cara kerja otak kita. Em si ban kalak Israel i padang gurun, 12 suku kalak Israel, 10 bergumul nutupsa. Sekelnari, GBKP 27 klasis. Si 27 klasis e ikut min jadi pertotonndu ope denga tamakenndu amplop kerjarani. Labo muat galangna, tapi muat sadarna. Tuhan, 27 kal klasis kami, asa enda kal ngenca panggongku, Tuhan, pasu-pasu, begem erban kerjarani. E maka tahun si reh pe siban bege lo dalih. Tahun enda, enda pe seh te Dibata jadina timbang e pe lang. Ka enda, timbang enda ka pe lang, bage, pe ngutra ka pe. Tahun si reh kalah gia. Hitung pagi, sekai biaya runggunta, sekai biaya klasista, sekai sinodeta. Panditandu GBKP enda lit 500, 500 kalak. 540. Detaserta lit 80. Vikarista lit 40. Pensiunenta bagi-bagi Bengkila Pendeta Tarigan, bagi Bang Simon, lit ka 80. Jadi si man biayan GBKP ras pegawai-pegawaina kerina sekitar 800 kalak per bulan. 800 kalak e bicara kali 2,5 juta lah gia gajina. Enggo me banci bayangken duari. 2 miliar lebih per bulan biaya operasionalta. Gerejanta. Mungkin yang begitu-begitu luput dari pertimbangan kita mere persembahan. Aku, tehndu aku lo pede mereken persembahan enda, sebab kuteh butuh GBKP enda 2,6 miliar per bulan. Kutamaken amplop kerjarani kudahndu ndeher ngiluhku e. Litlah oratna kolekte ku enda, Tuhan. 2,6 miliar kal sada bulan GBKP enda perlu. Bicara 300 pe tamaken per minggu, tah lo lit oratna, Tuhan, teku bage. Mungkin perlu juga kam tahu itu. Jadi dalan tertimbang maksudku. Aku bana ku anak Kabunga dahndu kuinget ka nge usur Kabunga, Tuhan, lit jah pandita, toto-totokenna kal bibi bengkilangku jah, seninangku, sembuyakku, bapa tengahku, teku. Tumarah la lit peran sertaku man pandita si jah, teku, maka kam pe anak Ketaren, ntah anak ja gia kam kuta kemulihenndu, adi lit jah pandita, ingetndu kalah ia sekali-sekalin. Gelah ola kam ca jore kuta Ketaren enda. Si notoken bibi bengkilanta, mama-maminta kuta kemulihen ntah pe man inget, sebab kam lo sempat notokenca. Ia sempat. Dahi-dahina ku rumah. Itu marah kakndu. Sada kopi ginseng ah kalah gia je berekenndu sada tahun. Sakin sada kopi ginseng, sada saset. 65.000. Gelah ola ia masuk angin, bebege, kal ngenca pirasatta pe. Begitu-begitulah. E maka aku nuna nca gundari kunen kerja rani enda. Enggo mehangke aku meresa, Tuhan, cukup nggak ini untuk GBKP ini, teku. Lenga mbarenda aku erdahin kantor Moderamen dahndu, mereken sen 50.000 enggo kam kak jago bangku, ku galang golek teku, limpul teku. Nca kutah sakai perlu gereja enda, enggo maila aku meresa pe. Kuja pe la seh. Kuja pe la seh. Ku runggundu enda pe banci la bias. Lo padah lebe ndarata. Begitulah kira-kira. Maka kai ndai untungna? Si pertama, kalak Israel ngadi gundari segani doni enda kal, mehangke pertibi enda man bana, karena tahu dunia ini bahwa orang Israel bahu-membahu melewati masa sulit, ras la lit sada pe celah si banci isisipi negara si deban masuk provokator ku Israel. Langa di Indonesia katandu ja nari la lit pe provokatorna, mulai Afghanistan, Pakistan, tah ja deba. Ja pe lit provokator Indonesia enda. Cekndu kari kalak Israel, sada suku pe la termasuk, rapat kunci erat. Kenapa? Karena mereka kuat menantang persoalan. Mehangke bangsa enda man bana. E maka kunen-kunen kita bas sidang, pecah ka sidang sinode te, pecah ka sidang klasis te. Engkai lit deba klasis jurgak bendaharana reh bas SKMS e, erkiteken surplus. Lit ka bendahara klasis e ngasa mulih sehken tungkuk lalap, sebab defisit tiap bulan. Mancing kumat gulana pe bendahara klasis e reh ku bas sermon e. Banci kita sisip kalak e, cek nina, masuk kuasa jahat e je. Lor luhu jangan ah nina, masuk. Ntah kai gia kari carana, sisipndu ka sisi-sisi lemah bas runggun Ketaren enda. Itulah yang membuat bangsa Jahudi sampai detik ini tidak bisa disusupi negara siapa pe, karena mereka bahu-membahu, tidak bisa kecolongan. Enam salah sada keuntunganna. Kedua, sinen ka ndai perpulungen Antiokia. Lit dua informasi menarik bas wari khotbahta wari enda. Sada, enca mate Stepanus kocar-kacir kalak Kristen, pecah. Nggerbul kerina kalak Kristen enda kujah ku jenda. Kitab Jeremia pe ndai di-start dengan Jeremia merasa tertipu. Duana teks enda dimulai oleh sebuah nuansa kacau dan tak enak. Kubaca kitab Kejadin pasal 1 ayat 1. Pada mulanya bumi ini belum berbentuk dan kosong, gelap gulita menutupi samudera raya. Ternyata Tuhanta selalu bekerja dari nuansa kacau membawa tatanan hidup baik. Informasi Alkitab si dua tambah kitab Kejadian enda nuduhken man banta kalak GBKP bahwa masa sulit tidak pernah dihindari Tuhan Allah, bahwa Tuhan bahkan menempatkan orang kepada masa sulit itu karena PR terbesar orang Kristen, bagaimana mengubah kekacauan menjadi keteraturan. E maka adi lit jenda kacau-kacau, tah ribet-ribet, tah serbut-serbut, ula pagi kam nggerbul. Tuhan Dibatandu pe menaken dari dunia yang kacau menata kehidupan yang baik. Kam lit kang jenda mantap-mantap situasi e maka kam erdibata? Zona nyaman maka erdibata, ola lit sulit, ola lit pinakit, uang masuk pe oke, binaga pe lancar. Bage maka Dibata. Perlu tesndu wari enda, Dibata si sembahndu e dimulai bekerja dari kekacauan. E maka adi lit paksana si la bagi ukur bas doni enda, bas ketaren, bas rumah tanggandu, jangan-jangan kam e itempatken Dibata je. Memasuki kitab Kejadian 1 ayat 1, pada mulanya adalah kacau, berkaryalah kam je nakku, gelah teridah minter si mehuli nina. I jem kuidah teksta wari enda, kalak si maba Berita Si Meriah memang di-start dari nuansa kacau. Babalah si mehuli ku bas kekacauan e. E maka usulku man bandu nande bapangku, jadilah bagian dari solusi, bukan bagian dari masalah. Nterem kal jelma bas masa Covid enda menempatkan diri sebagai bagian dari masalah, bukan menempatkan diri sebagai bagian dari jalan keluar. Cuba sungkun tendindu, selama masa Covid enda, termasuk nge kam bagian dari solusi atau termasuk kam bagian dari pencipta masalah? Adi Iblis menciptaken gelap usur dahinna, tapi Tuhanndu mengubah kekacauan jadi terang dan keteraturan. Wari enda enggo tehndu ise jinujungndu. Wari enda enggo tehndu ise Dibatandu. Adi tengah kekacauan enda kam membawa kebaikan, membawa optimisme, kam kap anak Dibata. Tapi di masa Covid enda kam lalap nambahi persoalan ras kebiaren man kalak si deban, enggo tehndu kam ise wari enda. Orang Kristen selalu menjadi bagian dari solusi, sebab Dibatanta pe start dari kekacauan menuju kebaikan. Enda Covid. Sungkun cuba dirinta, bagian masalah nge aku enda Tuhan, atau bagian dari kesulitan? Aku temanndu, erdahin aku kantor Moderamen. Aku pe lo ngadi-ngadi ertoto enda, Tuhan, arah ja nge enda kubenaken dahin enda ningku. Siingetken ku joh tondel, siingetken ku jenda tondel. Sesama pandita pe kami lit kang aku rikna. Kai kin maka kena Moderamen enda ninget-ningetken kolekte usurna ka. Adi la siingetken kami, 17 klasis defisit. Kuaban kami. Nungkun aku lebe bandu ya, lit 17 bendara klasis ku kantor ah. Pandita, butuh kami subsidi 25 juta, lang la man pandita kami nina. Gua ulanai kubahas kolekte enda, ertina tiap reh benda klasis aku pemulih, gua kin. Kam sekali kusungkun, gua. Reh bendahara klasis ku kantor ah ya. Kupemulih ia. Uga me kami ka nge ngalakenca, singet-singetken kami ka ku klasis e, gelah ola kal mulih bendahara si 17 ah ndai mate la man anakna jo. Ceblasken kami reh kana pandita, Moderamen kin sen la tangkel-tangkelna nina, la kak senku si man cangkapen kena. Lang adi senku sinik ngaku. Kira-kira begitu ya. Lit 17 bendahara klasis reh, ma datndu kita SKMS ndai. 27 klasista, 17 defisit. Si 17 e reh ia ku kantor. Pandita, perlu kami subsidi 20 juta bulan enda nina. Sinik nge kapndu kami. Me terpaksa nge alaken kami, belasken kami ka bagenda man bandu. Ntah muat mulih gia kari aku e cakapkenndu kang aku kede, ketua Moderamenta belakang enda sen la cakapna la kai nindu, lo dalih. Gelah kal man kal bendahara klasis munte. Cakapkenndu pe kari aku lo dalih. Kugengken nge, gelah ula kal mulih bendahara klasis munte, la maba luah ateku bage sajang. Lang setuju kita bagenda, ise pe reh pelawes kami, banci kam. Tapi kan nggak tahan kita melihat itu, bage. Pas bagi kata Jeremia enda, lit api bas, si la terem. La terbanta mulih temane la maba ulih, bage si soal e. Dan itulah PR kita, nande bapangku, turang ras senina. E maka, maba Berita Si Meriah enda, aku dungna kupikir, efekna akan ada temanku yang akan semakin optimis ke depan. Ketika aku bahas ini, kalaupun ada sisi negatif dan sisi kurangnya, akan ada yang optimis ke depan. Pemana, lit ka bagenda masa-masa sulit. Aku optimis ngaku, sulit pe GBKP enda, maka aku gencar ngaku gundari gerakan pengembangan ekonomi rakyat melalui pertanian dan peternakan. Justru masa sulit enda aku melala kal katial-katial ku kuta-kuta nampati perpulungen. Lo kak ndarami pagi tutun min pirasatku enda. Lit nge dinas pertanian jenda. Lit nge dinas peternakan jenda. Tapi kudarami ka dahinku. Adi la dorak sen kubere man perpulungen e, rananku mehuli e lah gia erbanca pagoh tendina. Ateku ka bage-bage kira-kira mencari kemungkinan mengais-ngais peluang. Siapa tahu kita bisa menjadi sumber kekuatan bagi orang lain. Kai? Karena sampai detik ini aku mengimani Tuhanku pe start dari masa kacau. Kita harus bagian dari solusi, bukan bagian dari masalah. E maka man bandu kerna perpulungen kami si kebaktin i rumah nari runggun GBKP Ketaren. Mejuah-juah, sehat-sehat kam kerina kekelengen kami perpulungen, mari kita izinkan diri kita menjadi persembahan terbaik. Baba Berita Si Meriah, bangun optimisme man ise pe. Kuakap masa Covid enda pe urak-uraki cerita ukur gulut, pegalang-galang si mehuli. Gelah adi banci kari Desember tah Natal enda, enggo banci ras kita kerna kebaktin jenda semangat-semangat. Adi enggo kerinalah kari kita Coviden, lanai bo man kebiaren. Adi rumus medis bage kanca, ndigan ngadi Covid enda bang ningku, enca kerina kita kena, nina. Adi enggo kena pagi kerina lanai lit man jangkiten kan. Cuma persoalanna ula sanga kena kam lemah, sak di sanga lemah kam kena, banci are berkatna. E maka perlu kam megegeh, gelah sanga megegeh e kena, talu ia sebab naik antibodindu. E maka ula kal pegulut-gulutndu ukurndu sanga masa Covid enda, gelah ula kari are kam berkatna ku jo. Aku enggo nolih-nolih kena, e kataindu. Saja ban optimis aku jelmana, diataiku ka pe lang. Kena, enggo bagi pelungen zaman bangku Covid enda, sak lanai telu empat kali ngenca. Aku contohna, me lanai kam mbiar. Asal meriah ukurndu, erberita si meriah kam ku ja pe, 10 kali gia kam kena sada tahun, lo gua pe. Aku contohna. Lanai masalah. Bagem kira-kira, asal semangat, optimis, oke, di tengah masa sulit, Tuhan akan tetap bersama kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, bas minggu enda ipersengetindu kami, ibangunndu rasa semangat kami. Tuhan selalu mencoba mengingatkan kami, iteguhndu usur pikiren kami, gelah fokus kami ku bas kiniulinndu. Bagi iteguhndu bangsa Israel mentasi Laut Merah, menuju gurun pasir yang bakal mereka lewati 40 tahun tanpa kepastian secara kemanusiaan. Tapi erkiteken Tuhan erdahin, erdalan arah lebe, erdalan arah pudi, suari Kam jadi binangun embun. Muka belakang, banci itatap bangsa Israel, ada Tuhan di sana hadir menuntun mereka. Bas masa Covid enda Tuhan arapken kami erdahin Kam bagi erdahin man bangsa Israel. Tupung tatap kami ku lebe, idah kami Tuhan je erdalan bagi tiang api membuka jalan bagi kami. Tupung ciger linggemi kami, o Tuhan. Tupung berngi ngarak-ngarak Kam arah pudi kami gelah la kami birawanen. Ijinken kami merasakan pengalaman bangsa Israel enda bas kegeluhen kami, bahwa siang malam ternyata ada Tuhan Allah yang berjalan bersama kami di berbagai penjuru, gelah ngasup kami mentasi padang gurun yang mematikan enda. Tuhan, banci jadi bas masa Covid enda melala perbeben kami. Usaha-usaha kami pe kurang lancar. Ruang gerak kami untuk mengembangkan diri semakin sempit. Sumber-sumber ekonomi kami pe mulai semakin menciut. Tapi ajari kami, Tuhan, agar kami bisa melihat ada Tuhan yang bergerak melebihi kerina sumber-sumber si iselekah enda ibangun kami. Karena Tuhan akan melakukan kebaikan man kami di tengah kesulitan enda. Jenari Tuhan ajari kami gelah si lit bas kami e isyukuri kami, igejap kami e bekas lias perkuah atendu. Seh gelah la lasam kerina si lit i bas kami erkiteken birawan kami natap masa depan. Bapa si ni Surga, ajari pe kami gelah si lit i bas kami e pe banci ikelola kami dengan baik. Iputar kami jadi modal untuk mengembangkan ekonomi. Iputar kami jadi modal untuk mengembangkan kekerabatan dan kekeluargaan. Si lit i bas kami iputar kami jadi modal nambahi kade-kade ras keleng ate. Seh maka si lit i bas kami e, Tuhan, adi nai sen ngenca bungana, sekalenda bungana kade-kade, sekalenda bungana persahabatan, sekalenda bungana reh buena kandu-kandu tendi kami. Ajari kami gelah bas masa-masa Covid enda, Tuhan, reh buena kerina ulih-ulih si mehuli arah kerina si enggo ijujurkenNdu man kami. Lanai kami akan membatasi diri kami pada hal-hal yang berhubungan dengan angka saja, tapi berhubungan dengan keuntungan-keuntungan yang jauh lebih besar. Wari enda iban kami kerja rani. Tuhan, ngarap kami arah kerja rani enda akan semakin banyak hal-hal positif yang akan kami kembangkan. Ersura-sura kami wari enda maka luah si baba kami itaruhi kami man anak-anak kami, subuk i Alpha Omega, i panti asuhen, i PPOS, bage pe panti asuhen si Kabanjahe. Ate kami, Tuhan, gelah arah luah enda kari, igejap anak-anakNdu i bas empat masa empat panti asuhen enda, lit nande bapana i ketaren. Si nginget ia, si erbanca turah semangatna i tengah masa-masa sulit, di tengah kesendirian, di tengah pergumulan hidup tanpa orang tua. Tuhan, bagenda me arapken kami, gelah arah kegeluhen kami reh buena kari turah si mehuli i bas masa sulit enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.